Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár bái sábe ziyán sual goijjé, insán mori gilé goi, te dofon goillé meçiye beggún hábele ekkán añçi tái zagói. Híyan tó arebbar de asé, yomul kiyama Allaye insánore híyan tó bana cúru goré en hoór. Hotá híyan sóhi né gair sóhi, híyan sual goijjé. Híyan juwab hoóde billahi toufik. Hotá híyan sóhi. Insánore, insán zettó mori zaibói goi, dofon gorí félailé zomine beggún hábele ekkán añçi tái zagói. Ziyán darar añçir ahárittú ziyán ekka gorí muinna asé yá, añárar zuban mazé hoóde dunú mangulor mazé ekkán siyan añçi asé, yián tái zagói. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorí diyé. Abu Hurairah radiyallahu anhu e hádis riwayat goijjé, "إن في الإنسان عظما لا تأكله الأرض أبدا، فيه يركب يوم القيامة." قالوا: "أي عظم هو يا رسول الله؟" قال: "عجب الذنب." Ajbu zanab hoóde añçi yián, yián ekkán de asé siyon gura añçi, yián insánor de asé ebbere asfal al-zahar, yáni sulbor darar añçir ebbe ahárittú táke dua. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, yiántun, "فينبتون كما ينبت البقل، ليس من الإنسان شيء إلا يبلى، إلا عظما واحدا وهو عجب الذنب، ومنه يركب الخلق يوم القيامة." Te Allah tabaraka wa taala yar moto yiánor mazé insánor de asé arebbar zura dibo, zendilla niki de asé kétor mazé gas gosala fuçe, endilla gorí Allah tabaraka wa taala ye tulibo hoór. Tóile ajbu zanab hoóde yián añçi yián tákibo, yián Allah tabaraka wa taala ye meçire háito no dibo, Allah meçire háito no dibo, yián meçiye hái no faribo. Endilla gorí Allah ye banaiye yián. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.